siya nga buhay. Ikinamundo ni punong barangay Malubon tukan barangay Tagas Tabaco City ang pagkakawarakan saro sa iyang mga residente. Mabuot asin marespeto. Arog da akan nagtatak sa iya ang 18 anyos na si Katrina Cassandra Realizan Puyawan, ang kabarangay niyang hastangunyan pigahanap pa makalis na mawara sa kasagsagan kan pagbabaha sa Naga City huli kan Bagyong Christine. Siring sa mga kapamilya ni Katrina Cassandra, pigpangadji man da akan opisyal na makuanaan sa iyang kabarangay. Kami po, digdiyo sa barangay, syempre po, bilang saro sa Samuya na kabarangay, na residente dito sa Tagas, talagang mamundo po kami. Saro pa, may bidimang ang pamilyang Puyawan, kaya namumundo po ang bilog na Tagas, lalo na po sa mga taga-Tabaco na grabe man po ang sa tabang kang social media kasi iyo man lang po yan ang maitatabang. Kumbaga po sa mga sa Facebook na pa-share na lang po kami para po sa pangapuda na sana matabangan na mahanap na po si Cassie. Istorya kan tiyao ni Katrina Cassandra na nagsayuman ng mag-atubang pa sa kamera, nagkaklasian sa iyang pamangkin sa sarong universidad sa Camarines Sur sa kursong nursing, asin nakikidago sa tiyaon kaini sa barangay Tabuco, Naga City. Kasagsagan kan pagbabaha kan makontak pa daakan sa iyang sister-in-law na ina ni Katrina Cassandra, ang tugang niyang si Pamela nakaibakan sa iyang pamangkin na nag-ibakwar. Hasta sa nabaratan sa nadaan niya ang trahedyang kinaembweltohan kaini. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, ang tagapagtaram kan Naga City Police Office, alas 8:30 nin banggikan Oktubre 25 kan magpablatter sa indang hepatura anama ni Katrina Cassandra na si Marshal Greg Puyawan dapit sa pagkakawara ni Katrina Cassandra asing kan tulo na iba pa. Sa salaysay subuot kaini, banggikan Oktubre 22 na ipaisip pa daa sa esposa ni Marshal kan sa iyang tugang na si Pamela, nalunad ang mga inikan sa indang pagsadiring bihikulo asin nakabalyo na sa evacuation center sa basketball court kan barangay Kararayan. Alagad makalisa nagkaperang oras, daay na daan mga ini na kontak sa Samabarataan na nagharali ang mga ini sa evacuation center asin nagbiyahe pa siring sa Kararayan del Rosario Road. Kan suminunod na aldaw, Oktubre 23, hinanap ang mga inikan pamilya sundo sa Mabarataan na inanod ang mga inikan tubig baha mantang nagbabalyo sa Del Rosario Bridge sa Zone 1 Barangay Del Rosario, Naga City. Takbo ng tubig ang di natin po alam kung saan napunta. Pwede kasi nga nakalabas din siya, then tinangay ulit. So wala po tayong idea, hopefully makuha na rin natin para matapos na rin itong parang paghihirap ng kanyang kapamilya, kasi yung worry. Oktubre 23 kan makuhaan bangkay kan mag-agum na Michael asin Pamela Banta, ang tiyoon asin tiyaon ni Katrina Cassandra. Oktubre 24 kan makuhaan naman ang bangkay ni Lian Grace Realizan, ang tiyaon ni Katrina Cassandra. Mantang hasta sa presente, daipan nakukuha si Katrina Cassandra. Tuloy-tuloy po yung paghahanap doon, katulong yung kapamilya at saka barangay officials and of course yung taga DRRMO po. Parang nagli-lead is the city DRRMO office natin. So top nila yung barangay official, lalo na yung barangay official. And of course yung kapamilya kasi yan yung nakakakilala. So, yung PNP po ay nakasupport naman po, lalong-lalo na pag may mga recovered na patay, automatic tinatawagan po yung PNP for investigation and recording. Asigurasyon naman kan PNP na padagos sa indang ginigibong lakdang katuwang ang iba pang grupo nga ni mahanap si Katrina Cassandra. Mientras tanto, total na 15 individual na ang na-record na binawi rin buhay sa syudad ni Naga huli sa pagbabaha na kausakan Bagyong Christine. Para sa mga Baratang Tatak Bicol, Regine Boy.